Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore menjelang malam. Salam sejahtera untuk kita semua. Video kali ini saya memperlihatkan kegiatan salah satu combine yang melakukan panen di salah satu lokasi kelompok tani, yaitu kelompok tani Dharma Bakti 2, di mana lokasi ini ditanami adalah Pandas Impari 42 yang sementara dipanen tanpa baik melakukan panenan. Jadi lokasi Impari 42 ini terdiri dari 2 petakan. Dari luasannya ini kurang lebih dari 75 are atau 0,75 hektar. Nampak begitu kuning sekali dari bulir padi. Terlihat. Mari kita saksikan, mari kita perlihatkan kondisi bulir padi dari Impari 42 ini. Video sebelumnya yang saya perlihatkan di salah satu lokasi kelompok tani Dharma Bakti 2 itu sudah dipanen, dan produktivitas yang dihasilkan dari luasan 1 hektar itu kurang lebih 8 ton dari hasil catatan milik seorang petani yang berlokasi di kelompok tani Dharma Bakti 2. Jadi lokasi ini adalah lokasi salah satu milik petani yang bernaung dalam kelompok tani Dharma Bakti 1. Jadi hamparannya termasuk berdekatan dengan kelompok tani Dharma Bakti 2. Jadi nampak terlihat suasana panen, suasana kegiatan panenan di lokasi kelompok tani Dharma Bakti 2. Di kejauhan nampak pula terlihat satu combine yang sudah melakukan kegiatan panen. Menurut informasi dari masyarakat di sini bahwa produktivitas Impari 42 ini cukup memuaskan dan cukup menggembirakan, apalagi sekarang ini lonjakan harga di tingkat umum sudah mencapai di level 52 atau 5.200 per kilonya. Jadi pedagang-pedagang dari luar daerah Kabupaten Baru ini masuk ke daerah Baru, atau khususnya di Kecamatan Sopenriaja, Kelurahan Kiru-Kiru, melakukan pembelian gabah. Jadi Impari 42 ini memang kalau kita lihat dari sisi daun, seakan mengiringi dari keringnya dia punya bulir padi yang ada. Perlu saya informasikan juga bahwa di daerah Kabupaten Baru ini, khususnya Kecamatan Sopenriaja, Kelurahan Kiru-Kiru, kadang iklim atau cuaca, terutama hujan yang diharapkan petani belum juga turun, dan suasana panen juga cukup lumayan nyaman. Namun masih terdengar dari keluhan-keluhan para anggota-anggota combine ini, dia kepanasan
karena keadaan cuaca yang cukup panas. Nampak terlihat suasana kegiatan anak-anak dari Combine melakukan pengisian dalam karung, kemudian mereka menjahit. Nah, nampak terlihat pula di sana salah satu ketua kelompok tani Dharma Bakti 1 yang melakukan pengawasan kegiatan panen. Demikianlah video kali ini, semoga bermanfaat. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sore.